Cześć! Witajcie, mam na imię Magda, a dzisiaj znajdujemy się na przepięknej wyspie Manuela z takim oto właśnie widokiem na Valetę. Na moim kanale chciałam Wam pokazać trochę Malty, Valety, trochę ciekawostek. Generalnie poruszymy tutaj kilka różnych ciekawych tematów, ale też jeśli chcielibyście usłyszeć coś innego, to dajcie mi znać. Dobra, ale żebyście wiedzieli, z kim macie do czynienia, bo bez względu na to, czy może pijecie teraz kawę, jecie obiad, czy macie właśnie przerwę w pracy, słuchajcie, te moje ciągłe zmiany miejsca to jest efekt tego, że od lat nie mam tego tak zwanego domu do końca zdefiniowanego i wiecie co, to jest całkiem fajne uczucie i całkiem inspirujące, ponieważ czy dom to musi być konkretne miejsce na mapie, czy jest może to po prostu uczucie, za którym ciągle nieustannie podążamy, ponieważ przez lata szukałam i była Portugalia i to jest miejsce, do którego chciałabym zawsze wracać. Pokazała mi, co to znaczy wreszcie poczuć się u siebie. To ten moment, kiedy czujesz, że przestałaś być turystką, bo zaczynasz narzekać na turystów razem z lokalsami. A Malta? To jest mój obecny adres. Po prostu w firmie pojawiła się opcja przeniesienia z Portugalii, no i pomyślałam, dlaczego nie? Spakowałam się i wylądowałam tutaj. No i wiecie, co jest najlepsze? Nawet kiedy próbuję ogarnąć tu te wszystkie codzienne sprawy, to zawsze na koniec dnia świeci tutaj słońce. No i faktycznie to mi się tutaj bardzo podoba. Jeszcze w dodatku pod palmami. A potem są te coroczne powroty do Polski. Oczywiście to jest po prostu stały punkt programu, ale to jest super, bo wreszcie widzę całą rodzinę, moich przyjaciół i po prostu nadrabiam z nimi ten czas. No i wiecie, muszę tylko uważać, żeby sprawnie omijać te wszystkie trudne tematy przy niedzielnym obiedzie, ale skąd my to znamy? To jest klasyka, wiadomo. Więc co tutaj znajdziecie? Po pierwsze będzie o życiu za granicą, czyli dam Wam taki mały, realny, ciepły wgląd w codzienność Polki na Malcie, ale też w inne miejsca, które mnie ukształtowały, o drobnych absurdach, o wyzwaniach, o wszystkim, co jest ciekawe. Po drugie, w końcu moja praca. Jestem projektantką doświadczeń użytkownika, czyli UX, UI i chciałabym Wam pokazać, jak to wygląda od kuchni, dać może praktyczne wskazówki, bez trudnych akademickich słów, oczywiście obiecuję, i opowiem o mojej totalnej takiej właśnie nowej przygodzie z VR, z wirtualną rzeczywistością, w której w sumie uczę się totalnie od zera i chętnie podzielę się z Wami moimi początkami. I wreszcie na koniec będzie o tym, co robię, żeby zadbać o siebie, czyli podróże, które planuję, które wychodzą, a może nie wychodzą. No i takie guilty pleasure, czyli o gamingu, bo czasem trzeba po prostu zresetować mózg i dać sobie na luz. Więc jeśli to brzmi jak coś, co Was ciekawi, taki miks technologii, życia w drodze i prawdziwych, pozytywnych historii, to zapraszam. Zostańcie na dłużej.